przeprowadzenia dzisiejszego testu potrzebowałem kilku akcesoriów. Dlatego też mamy na planie szybkie jedzenie z McDonalda i litrową kolę. No cóż, pozostaje sprawdzić, czy ten przybysz z oceanu Ford Edge sprawdzi się w Europie równie dobrze jak te amerykańskie symbole. Moda na fast foody wydaje się być w odwrocie, zupełnie w przeciwieństwie do mody na SUV-y, które w Europie wyrastają na najchętniej kupowane auta. Takiego trendu nie mógł przepuścić Ford, czyli marka, która w Stanach oferuje kilka modeli tego typu. Tym samym od zeszłego roku, oprócz mniejszej Kugi, u lokalnego dealera możemy nabyć też naprawdę sporego Edge'a. Powtarza się tutaj historia wprowadzenia do Europy aktualnego Mondeo czy też nowego Mustanga. Ford unifikuje całą swoją gamę. Edge to typowo amerykańskie auto, co widać już na pierwszy rzut oka, a jego przystosowanie do naszego rynku polegało głównie na transplantacji serca. Amerykanie nadal kochają duże silniki benzynowe, głównie ze względu na ceny paliwa, dlatego takie rozwiązanie nie do końca sprawdziłoby się w Europie. Zrezygnowano więc z silników benzynowych i u nas Edge'a możemy kupić tylko z dieslem. 180-konnym lub 210-konnym Twin Turbo, czyli takim, jaki mamy tu pod maską. W efekcie dostajemy następujące dane: setkę w 9,4 sekundy i prędkość maksymalną na poziomie 211 km na godzinę. Czyli całkiem dobre rezultaty. Można powiedzieć, że takie w sam raz dla rodzinnego SUV-a. Mocniejszy diesel połączony jest z dwusprzęgłowym automatem PowerShift. To mocna strona tego auta. Skrzynia zmienia biegi wręcz niezauważalnie, dobrze reaguje też na kickdown. Zdecydowanie na plus. Kolejną sprawą, którą możemy zaliczyć na plus, jest wygląd zewnętrzny Edge'a. Amerykański rodowód może kojarzyć się z brakiem polotu czy nadwagą. Tutaj nie ma nic z tych rzeczy. Z jednej strony to słusznej wielkości krążownik, który już na pierwszy rzut oka budzi respekt, a z drugiej jest tak dynamicznie narysowany, że sprawia wrażenie lekkiego. To naprawdę duża sztuka, bo tak obiektywnie patrząc, wszystko jest w tym aucie ogromne. 20-calowe felgi, lampy, grill, nawet znaczek jest dwukrotnie większy niż w Focusie. Ciekawy jest też tył auta i zachodzące na siebie światła. Trochę takie jak w nowym Renault Megane. Niestety w środku sprawy przybierają nieco inny obrót. Sam projekt zdaje się nie nadążać za stylistyką zewnętrzną. Deska to kalka tej ze S-Maxa, niestety również pod kątem plastiku. Dla równowagi trzeba przyznać, że fotele są bardzo miękkie i komfortowe, a przestrzeń w środku wręcz ogromna, choć brakuje tu trzeciego rzędu siedzeń. Natomiast pod względem obsługi nasuwają się dwa dość spore minusy. Pierwszy z nich to skrzynia biegów. Powiecie, że przecież przed chwilą ją chwaliłem. Tak, ale jest mały problem. To jedna z najgłupszych wad, jakie widziałem. Sami spójrzcie. Na samej górze mamy P, przesuwamy na sam dół i mamy bieg S. Zazwyczaj, gdy w automacie jest tryb sportowy, to aby go włączyć, musimy przesunąć dźwignię w bok. Tutaj tak nie jest. Tutaj zwykły tryb drive jest 1 stopień przed S, co więcej, nie ma między nimi zauważalnego oporu, więc kończy się to tym, że aby włączyć zwykły tryb, musimy się naprawdę skupić. Druga sprawa to system multimedialny Sync 2, który jak wspomniał już Wiktor w teście Forda Rangera jest fatalny. Na całe szczęście nie muszę się na jego temat rozwodzić, bo każdy nowo zamawiany Edge będzie wyposażony w oprogramowanie nowej generacji Sync 3. Miejsca na kubki spokojnie zmieszczą napój z fast fooda w rozmiarze XXL. Równie ogromny jest schowek pod podłokietnikiem. Od wersji Titanium, plasowanej jako jedna niżej niż Sport, w wyposażeniu znajdziemy wentylację i podgrzewanie przednich foteli, a także podgrzewanie kierownicy, czyli świetny bajer zimą. Bagażnik ma trochę ponad 600 litrów pojemności do poziomu rolety. Po rozłożeniu tylnej kanapy wynik ten rośnie do 1847 litrów. To klasowy standard. Kia Sorento i Hyundai Santa Fe osiągają podobne rezultaty. Ponarzekałem trochę na przyjazność obsługi Edge'a i toporną stylistykę wnętrza, ale poza tym to świetny SUV. To jedno z tych aut, które nie prowokuje do szybkiej jazdy, ale kiedy będziemy potrzebowali wyprzedzić, to chętnie z nami współpracuje. Nie szarpie, wszystko wykonuje bardzo płynnie. Jedna sprawa, do takiej jazdy dobrze jest mieć skrzynię w trybie S, ale prawdopodobnie w takim ją właśnie będziemy mieli, nawet przypadkiem. Tak zwany gwóźdź programu to wyciszenie kabiny, które jest rewelacyjne. Ford opracował system Active Noise Control, który polega na tym, że dźwięki zbierane z otoczenia odbijane są w głośnikach. Efekt jest piorunujący i szybka jazda po autostradzie tym autem to czysta przyjemność.
Tym bardziej, że stabilność tego dwutonowca jest również bardzo dobra. Edge w takiej jeździe sprawdza się najlepiej. Gdy pokażemy mu kilka zakrętów, również nie polegnie. Prowadzi się bardzo po fordowsku, aczkolwiek wychyły nadwozia i transfer masy są wyczuwalne. Natomiast granica przyczepności jest bardzo daleko. Na prowadzenie wpływ ma usztywnione zawieszenie dla wersji Sport, które daje się we znaki na poprzecznych nierównościach w mieście. Wydaje się, że na polskie drogi lepiej z niego zrezygnować. Z kolei spalanie kształtuje się w okolicach od 7 do 10 litrów paliwa na setkę. Tę pierwszą wartość osiągniemy w trasie, natomiast koło dychy zakręcimy się w mieście. Podobnie jak w wypadku innych SUV-ów z tego segmentu, właściwości terenowe modelu Edge ograniczają się raczej do zjechania na luźną nawierzchnię. Z drugiej strony napęd działa bardzo skutecznie i potrafi przenieść nawet do 100% Nm na tył, a przy 20 cm prześwicie nie musimy obawiać się o przejazd przez pierwsze lepsze wzniesienie. Dieslowski silnik pracuje bardzo kulturalnie, a przy mocniejszym przyspieszeniu słyszymy całkiem rasowy dźwięk. To oczywiście symulacja z głośników, która jednak nie drażni, powiedziałbym nawet, że brzmi naturalnie. A jak z kosztami? Podstawowy Ford Edge to wydatek 168 100 zł. Będzie to wersja z 2-litrowym turbodieslem o mocy 180 koni w wyposażeniu Trend. Wersja Sport z silnikiem Twin Turbo startuje od 205 000 zł. W porównaniu do Hyundai Santa Fe i Kii Sorento, atutem Forda jest sporo opcji dodatkowych, jak na przykład adaptacyjny tempomat i ogrzewanie postojowe. Brakuje mu niestety wariantu 7-osobowego. Taką opcję ma koreańska konkurencja. Ogólnie mówiąc, oferta ta wpisuje się w klasowe standardy. Na podsumowanie muszę powiedzieć, że przeszczep Edge'a z Ameryki do Europy to udana operacja. To auto ma wiele zalet i niewiele wad. Pytanie tylko, czy operacja ta będzie udana również pod kątem sprzedaży. Coś mi mówi, że brak trzeciego rzędu foteli będzie największą wadą, bo klienci wybiorą po prostu coś mniejszego, ale z bardziej prestiżowym znaczkiem. Dzięki za dzisiaj i do następnego. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, to zostaw nam łapkę w górę i subskrypcję, co pomoże nam w dalszym rozwoju kanału. Odwiedź też naszą stronę i obejrzyj inne testy.